Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушар машини кирлех. Ҫулӑмпа кӗрешекенсен автопаркӗ ҫӗнӗ транспортпа пуянланчӗ. Пуҫламӑшӗ пур, вӗҫӗ пулать. Александр Кочетов ячӗпе хисепленекен Атӑлҫи кадет корпусне тӑрӑлаҫҫӗ. Шупашкарти савни сывпуллашать Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ камит курма йыхравлать. Паян Патшалӑх Канашӗн 20-мӗш сессийӗнче депутатсем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Хушма укҫан пысӑк пайне ача пахчисемпе шкулсем ҫӗклеме, сыватмӑшсем юсаса ҫӗнетме ярӗҫ. Республика хыснин тупӑшӗ пӗр миллиард та 453 миллион тенкӗ ытла ӳснӗ. Ҫапла майпа 2018 ҫулхи бюджет 47 миллиард та 721 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикипе 900 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 11 ача сачӗ тума палӑртнӑ. Вӑл шутра Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче, Атӑл леш енче, тепӗр сакӑр садик тӗп хулара. Ҫӗнӗ хула тата сад микрорайонсенче икшер ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Ытти укҫапа шкулсемпе садиксене, техникумсемпе колледжсене ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме ярӗҫ. Ялти шкулсенче биологи тата хими урокӗсене кӑсӑклӑрах ирттерме компьютерсем, тӗпчевсем тумалли хатӗрсем кӳрсе килӗҫ. Вӗрентекенсен ӗҫ укҫине хӑпартма вара 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Социаллӑ ориентируйлӑ бюджет пулмалла. Кам шкулта ӗҫлет, кам больницӑсенче ӗҫлет ӗнтӗ, да, ҫав ҫынсене зарплата тата хушмалла, хушса памалла. Сахалтарах илеҫҫӗ вӗсем. Ҫак ҫак направленине укҫа ҫитимасть ҫав. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетме тепӗр 371 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Укҫана тӗплӗ юсав тума васкавлӑ пулӑшу машинисемпе санитари транспортне туянма яраҫҫӗ. Сыватмӑшсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме 150 миллиона яхӑн пӑхса хунӑ. Фельдшерски-акушерски пунктсем строить тӑвасси, ҫавӑн пекех районти больницӑсене материально укреплять туса оборудованисем, ҫӗнӗ оборудованисем илсе парса ҫакӑн пек енсемпе нумай пулӑшу памалла. Ҫавӑн пекех халӑха лекарствӑсемпе, эмелсемпе тивӗҫтересси тоже пирӗн ҫак кӑтартусемпе пысӑкланса укҫа-тенкӗ уйӑрса парса хӑваратпӑр. Ҫӗмӗрле, Куславкка хулисенче ҫакӑн пек ӑшӑ енӗпе тивӗҫтерес модульнӑй котельнӑйсем строить туса хута ямаллине палӑртса хӑвартӑмӑр. Ҫӗмӗрле хулинче виҫӗ котельнӑй тумалла, Куславкка хулинче икӗ котельнӑй. Ҫавӑн пекех бюджетран уйӑрнӑ укҫапа спорт лапамӗсене, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшу парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев. Чӑваш Енре вӑтам, пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем ҫулсерен лайӑх кӑтартусем тӑваҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта ку тытӑмра туса кӑларнӑ тавар ҫаврӑнӑшӗ 8% ӳснӗ. Услам енӗпе чи хастар ӗҫлекенсене Раҫҫей предпринимательствин кунне халалланӑ уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чысларӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 47 пине яхӑн усламҫӑпа вӗсем йӗркеленнӗ пӗрлешӳ шутланать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес 200 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерет. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерстви пуҫарнипе Чӑваш Енре харпӑр ӗҫ йӗркелесе ямалли майсем ӳссе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна 10 пине яхӑн предприниматель хӑй ӗҫне аталантарма тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илнӗ. Вӗсенчен 354 субъекчӗ укҫана тивӗҫнӗ. Ҫакӑ 537 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те усламҫӑсене патшалӑх программисенче хастар хутшӑнма сӗнчӗ. Уява пухӑннӑ предпринимательсем вара хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйту-канаш пирки пӗлтерчӗҫ. Коммерсантсене ку е вӑл программӑра хутшӑннӑ чухне хутсене электронлӑ майпа тултарма май пулманни, налук ӳсни, ҫурхи вӑхӑтра йывӑр тиевлӗ транспорта хула таврашне кӗме чарни канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин хутпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫӑн пысӑк пайне малашне электронлӑ майпа тума пулнине каларӗ. Ытти ыйтӑва та пӑхса тухма шантарчӗ вӑл. 2017 ҫулхи чи лайӑх предприниматель ята фермер хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Кузнецов тивӗҫрӗ. Промышленноҫра нумай ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн Улатӑрти электроприбор завод ертӳҫине Александр Афанасьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Икӗ енӗн пӗр тӗллев тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелес шутпа Росатом патшалӑх корпорацийӗн пайташӗсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлес ыйтусене вӗсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Росатом патшалӑх корпорацийӗ реле хӳтӗлевӗсене, тӗрлӗ автоматика, пӗчӗк тата пысӑк вольтлӑ электрохатӗрсем, кузов фургонсем, тимӗр сеткӑсем тата ыттине те тирпейлесе кӑларас енӗпе тимлет. Патшалӑх корпорацийӗпе Чӑваш Республикинчи предприятисен 2011 ҫултанпа ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тӗвӗленнӗ. Чӑваш Енри 15 пӗрлешӳ атом станцийӗсем валли пысӑк технологисемпе ятарлӑ хатӗрсем калӑплать. Малашне вара вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртнӑ. Пушкӑрт, Тутар, Удмурт, Пермь, Чулхула тӑрӑхӗсенче кадет корпусӗсем пур. Шупашкарта ҫӗкленекенни Атӑлҫи шайӗнчи улттӑмӗш вӗрентӳ ҫурчӗ пулма тивӗҫ. Ун пархатарне хӑҫан астивме май килӗ, хурав шыраса трактор тӑвакансен культура керменӗ тавралла Пермь пултарулӑх ушкӑнӗ ҫаврӑнса килчӗ. Кирек епле ӗҫре те чи йывӑрри унӑн пуҫламӑшӗ. Шупашкарти кадет корпусӗ пирки те ҫакнах калама пулать. Малтанах ун валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ халӑха нумай пӑшӑрхантарчӗ. Унтан вара никӗсне хывсассӑн та ӑна ҫӗклес ӗҫ чарӑнса тӑчӗ, нумай юлса пычӗ. Апла пулин те ҫак лару-тӑруран ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне мӗнле те пулсан чакаланса тухмаллах. Ҫакӑн пек пысӑк яваплӑха хӑй ҫине тиенӗ Старко компани ун валли тӑватӑ субподрядчика явӑҫтарнӑ. Тӑватӑ ҫуртран тӑмалли корпусӑн кӑшкарне туса ҫитернипе пӗрех. Кая юлса килнӗ ҫуркунне унтан уяртма васкама ҫу, ура лартса пынине кура мар паянхи кун тӗлне Андрей Александров ушкӑнӗ палӑртнӑ ӗҫсен 70 проценчӗпе саплашнӑ. Начиная блок секции В, значит... В блокра штукатурка туса пӗтернӗ. Урасене шӗвӗ хутӑшпа саратпӑр, сывлӑш ҫавӑрттаракан пӑрӑхсене хуратпӑр. Д-блок пирки калас пулсан, ҫитес эрнере крансене салтма та юрать. Вӑтамран 250, 260 ҫын вӑй хурать. Канмалли кунсенче, уявсенче чарӑнмасӑр ӗҫлетпӗр. Хӗрӳ ӗҫҫине ӑмӑр ҫанталӑкпа танах такӑнтаракан тепӗр сӑлтав та пур. Ӑшӑ, шыв, ҫутӑ тытӑмӗсене йӗркелеме тытӑнмалла та проектпа килӗшсех каймаҫҫӗ иккен вӗсем. Ӑна виҫӗ хут улӑштарнӑ пулсан та. Нимере пурин те пӗр чӗлхеллӗ пулса ӗҫлемелле, асӑрхаттарчӗ проект тӑвакансемпе ӑна пурнӑҫлама тивӗҫлисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Пулас корпуса тӗрӗсленӗ май. Унсӑрӑн 400 ачана епле вырнаҫтарайӑн? Хальччен пирӗн 200 ача вӗренет, а пулать 400 ача. Документсене сдавать тунӑ. Пӗр 12 тепӗр регионсен Хакаси те пур, Удмурти пур, Мари, Ставропольский крайран, Тюмень облаҫсен сывлӑхне кура, ӑстине кура эпир вӗсене илме хатӗр. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тапма тытӑнасса паян татӑклӑн калама пулать, 314 ача кӗтет. Вӗсем сывлӑшпа космосра тимлеме пултаракан ӑстасем пуласшӑн. Пӗчӗккисен тӗллевӗсене чӑна ҫавӑрма май килтӗр тесен малтан пысӑккисен ҫанӑ тавӑрма тивет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ транспортпа пуянланчӗ. Ӑна туянма республика хыснинчен 90 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ техника ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмалла. Тӗрлӗ ҫулпа ҫӳреме пултаракан вунултӑ машинӑна тата картлашкаллӑ пушар цистернине пӗр кунтах кӳрсе килмен. Ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑ. Ҫакӑн пек йышпа автопарка пуянлатни халиччен пӗрре те пулман. Чӑваш Республикин пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑн 54 машина паянхи куна. 54 машина вӑтам ҫулӗ 22 ҫулпа танашать. Халӗ ҫак 17 машинӑна хута ярсассӑн, ҫак подразделенине кӗртсе ярсассӑн, вӑтам ҫулӗ пулса юлать 17 ҫулта ҫурӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Унсӑр пуҫӑр ку ҫӗнӗ машинсем питӗ вӗсем таҫта кӗрсе кайма пултараканскерсем. Юртан та хӑрамаҫҫӗ, лапраран та хӑрамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫӑр ун двигателӗ питӗ вӑйлӑскер, 375 лаша вӑйӗпе танашать. Яллӑ вырӑнта тӑватӑ хутлӑ е ҫӳллӗрех ҫуртсем пулсан кунти пушар чаҫӗн картлашкаллӑ машина та пулмалла. Паянхи куна Патӑрьел, Красноармейски, Муркаш салисенче ҫакнашкал 18 ҫурт. Пушар сӳнтерекен пусмаллӑ машинӑна муркашсене пама йышӑннӑ. Кӑҫал ырӑ ӗҫсем тӑвакан ҫулталӑк пулнине тӗпе хурса тытӑмри кивӗ машинӑсене районсене салатса параҫҫӗ. Кивӗ 17 машинине вара пирӗн районсене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене пама тивет ҫав машинӑсен, пушар машинисене. Вӗсем юсавлӑ, мӗншӗн тесен пирӗн сотрудниксем вӗсене лайӑх тытса тӑнӑ, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, пушар сӳнтерме те халь паян кунта ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Малла тата тепӗр пилӗк-ултӑ ҫул вӑл машинӑсемпе усӑ курма пулать. Вӗр-ҫӗнӗ автомашинӑсен хуҫисем паллӑ ӗнтӗ. Ҫӑра уҫҫийӗсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулари Хӗрлӗ лапамра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура параҫҫӗ. Тӑвай, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Пӑрачкав, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Комсомольски, Патӑрьел, Элӗк, Улатӑр районӗсенче тата Шупашкар хулинчи Йӑлӑмри пушар чаҫӗсен паркӗсем ҫӗнӗ машинӑпа пуянланӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Усӑллӑ та тутлӑ Шупашкарти ача сачӗсенче апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Малашне пӗчӗккисене мӗн ҫитерме тытӑнӗҫ, апат хакӗ мӗнрен килӗ, ҫакна пӗлес тӗллевпе эпир Шупашкарти ача сачӗсене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Шупашкарти 78-мӗш ача садӗнче шӑпӑрлансене мӗн ҫитернине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрӗс тата вӑхӑтра апатланни ачасен сывлӑхне ҫирӗплетет. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитернине вара ашшӗ-амӑшӗ те тӗрӗслесех тӑрать. Апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ ҫӗре те хастар хутшӑнать калӑпӑр. Нумаях пулмасть онлайн мелӗпе ирттернӗ ыйтӑма тӗп хулара пурӑнакан 20 пин ҫын хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫакӑ паллӑ. Ытларах ашшӗ-амӑшӗ ачисене какай тата пахча ҫимӗҫ ҫитересшӗн. Улма-ҫырла сӗткенне кӗртсен те аван пулӗччӗ теҫҫӗ вӗсем. Оксана Бедаревӑн икӗ хӗрӗ тӗп хулари 78-мӗш ача садне ҫӳрет. Пепкисем тулли кӑмӑлпа турилккесене пушатни, паллах, амӑшне савӑнтарать. Килти апата час-часах садикрипе танлаштараҫҫӗ. Килте те пӗҫерсе пама ыйтаҫҫӗ. Калӑпӑр, ман хӗрсем тӑпӑрчӑ икерчине питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Пӑс ҫинче пӗҫернӗ котлета та юратаҫҫӗ вӗсем. Хӑяр-помидор ачасене ытларах пани, паллах, савӑнтарать. Ачасен апатне пуянлатни, паллах, ун хакне те витӗм кӳрет. Паян вӑл юнашар регионсемпе танлаштарсан чи пӗчӗккисенчен пӗри шутланать. Пӗр куншӑн Шупашкарта 91 тенкӗ ытларах тухать. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа вара вӑл кӑшт ӳсме, 115 тенке ҫитме пултарӗ. 90-мӗш ҫулсенче кӗр кӗрленӗ Шупашкарти савни комедие курман ҫын сайра пуль. Икӗ ҫул каялла театра юратакансем Шупашкарти савни 20 ҫул иртсен курса киленнӗччӗ. Ыран Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ каллех ҫак камитре вылякансене сцена ҫине кӑларать. Хальхинче пӗрремӗш хут Шупашкарти савни сывпуллашать. Вӑл Шупашкарти савни спектакль ярӑмӗн юлашки серийӗ пулӗ. 27 ҫул каялла Алексей Васильев режиссер пӗрремӗш хут Шупашкарти савни камит лартать. Ҫӗнӗ варкӑш кӳнӗ спектакль ҫынсен кӑмӑлне кайнипех вӗсем Николай Сидоров драматургпа ҫак ярӑмри тата пилӗк спектакле куракан патне ҫитереҫҫӗ. Улттӑмӗшне кӑна миҫе тӑватӑ ҫул каялла эпӗ Шупашкарти савни 20 ҫул иртсессӗн тесе пӗр спектакль кӑларнӑччӗ. Халӗ ӗнтӗ ку пьесӑна илсе килсе парсассӑн ӗнтӗ, паллах, коллектив ман шутпа тӗрӗсех турӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, пӑнчӑ лартмалла-ҫке-ха ӗнтӗ. Ҫав унӑн тапхӑр иртсе кайрӗ Шупашкарти савни. Анчах та Шупашкарти савни култарас, савӑнтарас темскер кӑна мар. Вӑл тӗллевӗ те пур, паллах ӗнтӗ, кашни ҫыннах чуна валли савӑнӑҫ кирлӗ. Юрри-ташши те пӗтӗмпех пур спектакльте. Анчах та кунта темле кирлӗ пек шухӑш тӗвӗ тӗвӗлени пур пирӗн спектакльте. Камитри тӗп сӑнарсен ӗҫӗ-хӗлӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче пуҫланать. Унтанпа нумай шыв-шур юхать. Тӗп геройсен пурнӑҫӗ, ял сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнать. Ҫтаппанпа Йӑкӑнат ҫемйисенче аслӑ ывӑлӗсем ҫара кайса килеҫҫӗ. Кӗҫӗннисем те Русланпа Илемпи ӳссе ҫитеҫҫӗ. Ах, тӳшеке тӳпкене пек тӳпкен. Мӗн, килӗшмерӗ-им? Ҫук. Тӗп геройсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Вӗсен ачисен шӑпи еплерех? Шупашкарти савни мӗншӗн сывпуллашма шут тытнӑ? Ыран камит курма килекенсем ҫак ыйтусене уҫӑмлатма пултарнине палӑртать те спектакле лартакан. Ӗҫлемесӗр нимӗн те пулмасть. Ӗҫлесе вӗсем хӑйсен пурнӑҫне улӑштарса яраҫҫӗ. Кирлӗ пек ҫул ҫине тӑратса ҫав ҫулпала пыраҫҫӗ вӗсем. Анчах та Йӑкӑнат шел пулин те, шел пулин те, хӑй вӑл чунӗпе ӑнланать ӗнтӗ тӗрӗс мар тунине те ӗнтӗ. Вот вӑл кӗрешӳ пулса иртет ҫынра. Вӑл мӑшӑрӗне те ӗнтӗ, вот вӑл мӑшӑрне ҫавӑн патне илсе ҫитерни, сывпуллашасси патне илсе ҫитерни ӗнтӗ. Шӑпах пирӗн спектакльте пуҫласа вӗҫне ҫитичченех мӗне пула, мӗне пула ҫавӑн пек пулса тухрӗ-ха? Мӗншӗн-ха вӑл мӑшӑрӗ унӑн пӑрахса каять вӑл? Паллах ӗнтӗ, ахаль кӑна пӑрахса каймасть унта, татах вӑрттӑнлӑхӗ пур. Александр Степанов ку спектаклӗн пур ярӑмӗнче те вылянӑ. Вӑл калӑплакан Йӑкӑнат пурнӑҫӗ те 1991 ҫулхипе танлаштарсан пачах урӑх. Ку спектакль, паллах, вӑл малтанхи серинченех пуҫласа ял теми, ялта пулса иртет йӑлт. Ялти ҫамрӑксем мӗнле паян пурӑнаҫҫӗ, ӗлӗкрех мӗнле пурӑннӑ, калӑпӑр, паянхи серине илес пулсан шӑп та паянхи куна илсе палӑртать ҫак спектакль. Ялта ҫамрӑксем мӗн тӑваҫҫӗ, мӗнле ӗҫлесе, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, укҫи-тенкине мӗнле тӑваҫҫӗ, укҫи-тенки ҫитсе пымасть. Вӑл пурне те паллӑ, ҫапла ҫав темӑна хускатнӑ пирки паянхи кун эп шутлатӑп, ял халӑхне пӑхма вӑл питӗ вырӑнлӑ. Тӗп сӑнарсенчен пӗрне вылякан артист куракансене интереслӗ самантсем пулассине палӑртать. Спектакле килекенсем ҫук пурнӑҫпа пурӑнакан мӗнле укҫа тума пултарнипе те паллашӗҫ. Мӗн пирки? Сан пирки, ман пирки, пирӗн юрату пирки. Атя, ой-я-я, кил лар. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Халӑх вӗрсен хапха уҫӑлать тенӗ ваттисем. Хапха кӑна мар, музей те уҫма мехел ҫитернӗ Шупашкар районӗнчи мӑштавӑшсем. Туслӑ пурӑнакан халӑхӑн ҫак кунсенче савӑнмалли тепӗр сӑлтав та тупӑнчӗ. Карталанса ташлама, юрлама пултаракан мӑштавӑшсем ӗҫре те туслӑ. Кирек епле ыйтӑва та ӗлӗкхилле халӑхпа сӳтсе яма хӑнӑхнӑ кунта. Ҫапла ҫулталӑк каялла туслӑ варлӑ пурӑнакан ял-йыш укҫа-тенкӗ пуҫтарса ҫурт туяннӑ, унта музей уҫнӑ. Несӗлсен кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗре вырнаҫтарнипе ҫырлахасшӑн мар-ха вӗсем. Сумлӑ ентешне те халалласа уйрӑм кӗтес уйӑрас шухӑш пур. Питӗ нумай ӗҫлекенсем ял старости вӑй хучӗ ҫакӑнта. Виталий Геннадьевич. Ҫавӑн пекех пуҫаракансем ҫакӑнта Виталий Ананьев Виталий Александрович, Михайлов Михайловскисем ҫак музее, ҫак пӳрте тума пуҫлаҫҫӗ хӑйсем вӑй хӑвачӗпе. Паянхи куна ҫакӑн пек музей, музей умӗнче ҫакӑн пек ҫӗнӗ палӑк уҫма май килтертӗмӗр. Малашлӑха иртнисӗр кӗпер хывма ҫук. Тӑван халӑхшӑн ҫунса вӑй хунӑ ывӑл-хӗре те асран кӑларма ҫук. Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче кун ҫути курнӑ Уйӑп Мишши пирки те ҫаплах калама пулать. Ун сӑввисем тӑрӑх ҫитӗннӗ ӑру сумлӑ ятне ҫитес ӑрӑва парнелеме вӑй ҫитерни тӑван халӑх культурин вучахнех вут хушнипе танах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Николай Семенов. Паян Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ҫӗршыври 11 хулара иртеҫҫӗ ӑмӑртусем. Чемпионата ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи 32 патшалӑхри чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитнӗ. Пӗр уйӑх пыракан спорт уявӗ Мускаври Лужники стадионта уҫӑлчӗ. Тӗнчери футбол федерацийӗ чӗннипе унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова вара тӗнче чемпионатне Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра сӑнарӗ. Паян пӗтӗм тӗнче футбол пирки калаҫать. Тӗнче чемпионатне Раҫҫей пӗрремӗш хут йышӑнать. Паллах, ҫакӑн пек ӑмӑртӑва унччен маларах вӑл уҫса курнӑ. 1970 ҫулта Мексикӑпа выляса 0-0 шутпа. Паян вара ӑна хирӗҫ тӑраканӗ Саудсен Аравийӗ. Вӗсенчен кам ҫӗнтерессине, паллах, килте ларса сенкер экрансенче курма пулать. Тата стадионра каласа хӑвармалла ҫула май ҫӗршывпе вӗсем 12. Анчах та стадиона кайма май ҫук пулсассӑн Хӗрлӗ тӳрем сире чӑвашсем хапӑлать. Кунта матчсене 15 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кашни кун курма пулать. Ун валли ятарласа Шупашкар хула администрацийӗ 14 метр сарлака, 7 метр ҫӳлӗш экран вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе кунта юрӑ-ташӑ. Паянтан пуҫласа вара футбол пулать, тӑванӑмӑрсем. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.